Naimbag nga oras tayo amin kakapsa. In tayo man denggan no kasanumat nga binalbaliwan ti Apo daytoy sender tayo nga dati nga musikero ijay Lacandula, Baguio City. Dagiti pictures kan videos kat naaramat nga ilustrasyon laeng. May saak akabsatyo manipod Cordillera. Inakman mat ibingay ti testimonyo no kasanudak nga binaliwan ken inaywanan iti Apo inggana tatta. Laksid dagiti nainlubungan nga inararamid ko iti biag ko. Iti first year high school ak ket aktibo ak iti maysa nga full gospel church. Apanak maki-outreach iti halos amin nga barangay dito'y munisipyo mi. Tuduman wenno init. Riknak idi kat uray awan ti kwarta nga balon ko iti eskwelaan kat naragsaka. Laksid ti kinabisik nga maki-outreach kat nabaelaklatta nga nagbaling nga top performer iti eskwelaan mi. Daksanggasat ta idinadanon ko iti 4th year high school kat inmadayoak iti panagserbe wenno simbaan. Saan akon nga napan nakigimgimong. Inmaydak nga rod binisita iti pastor mi mamingsan kat limagtuak iti tawa sa aktumaray. Dito'y matan nga nagrugi nga bimabati grades ko iti eskwelaan gapo iti panagbulbulakbul ko. Rinugyak matan nga nagadal iti inlubungan nga kankanta. Di manon garot iti panagkolehyo intuloy kumatlatta nga napnapan iti simbaan ngam sagpamingsan laeng. Dito'y nga tiyempo kat nakigrupo akmatan iti maysa a banda. Nakikon-contest kami matan iti Battle of the Bands nga kunada. Adda dagiti contest nga nangababak kami mat. Gapu ta dito'y ko kaadwan nga in Google ti oras ken naingganyo akkat nabaybay akmutan iti panagserbik iti Apo inggana nga nainayon ak iti kunkunada nga backstreet ng Baguio ijay Lacandula. Dahito kat may isa nga grupo iti kumakanta iti bar wenno inuman. Dito'y matan nga naadal ko nga agaramat iti kunada nga illegal drugs. Ken nakikuykuyog iti agduduma a babae. Itultuloy kumatlatta ti ag-eskwela iti kolehyo. Uray no kastoy iti inararamid ko. Idi 4th year college akon kat simardengak iti panag-eskwela gaputan na adik akon iti shabu. Intultuloy kulat tagarod nga nakikankanta iti banda, iti inggana nga adda tinaamamok nga babae, manipod Manila, iti maysa nga bar. Nagkuykuyog kami garod, inggana nga timibtib karpay iti relasyon mi, ngam dito'y kumatan, nga naamuan iti kinapudno, nga inlibak na, nga adagayam ti asawa na, kat inmay ti upay kan unget kanyak. Saan nga agbayag, kat biglang adda ti booking mi, nga apan iti balasyo taaw nga apan agtukar, gapo tada kami tinapili. Napan kami garod iti duwa nga Asian countries nga nagtukar.
Kat dito'y matan tinagsinaan mi, dito'y nakirelasyonak nga taga Manila. Ito'y balasiw taaw, garod, kat nagpatuloy latta, ti panangaramat ko iti drugs. Nakipuspos taak iti football, ken nakibabbabai, iti mano nga tawan, gapo iti maaawat ko nga kwarta. Manipod iti inak panagkankanta, iti maysa nga 5-star hotel. Isu nga awan tinaurnong ko nga sweldo. Dimmanon ti tawan, anaputed di kontrata mi nga bigla, gapo iti COVID. Isu nga kasapulan nga agawit kami diti Pilipinas. Dito nga tiyempo kat naibok kami, ije direct flight nga exclusive para kadagiti Pilipino tapno makaawit kami. Nagawid ak garod, ijay balay mi. Iti panagawid ko iti balay ni manong ko, kat napanak nagpa-check up, taadda ti findings da iti abroad, kanyak nga, adda kano ti abot iti pusok. Hanak nga mapnek. Isu nga napanak na gala iti second opinion iti maysa nga doktor. Kat isulat tagarod ti findings da. Ipapatik nga awan ti sakit ko. Ingana nga nakikomunikasyonak iti maysa nga kabsat, nga kumakantamot laeng. Kat kunana, akseptarem na niya findings ti doktor, kat di tawagas ti apo nga mangagas kinyan ti ikararag tayo. Inakseptar ko garod, gaming kararag ko di sa una. Ija Deuteronomy chapter 31 verse 8 nga kunana, Ti apo mismo ti mangidalan ken kumuyog tuking ka. Di na kantupayin wenno baybayan, isut gapu na di ka agbuteng wenno maupay. Masapul garod nga maopera iti pusok. Napan kami, ija PhilHealth tapno makita mi, no kas ano ti paggastos mi ija ospital. Inisponsoran dak garod iti Benguet Province, kat napan kami ija Heart Center ija Manila. Idi pandakon ija operating room, kat kunak iti kararag ko. Apo Isus, mangamong katibiyag kon. Tahang ko ammo, no mariingak pa'y wano saan. Nalpas garod ti operasyon. Idi mariingak kat adda akon ije ICU. Ije nga tiyempo kat ado ti no ospital gapo iti COVID. Nakitungtungak garod manan iti apo nga kunat. Apo, pimbagandak ka di, daanog serbiak pa'y kanyam. Iti pa naka-confine ko ije ti 53 days. Kat asi ti apo nga haanak nga naakaran uno na alisan iti anyaman nga sakit. Ngamkit di imimbagak. Ijay ko nga nakita ti panakabalin ti apo ken ti asi na taimpangag na ti kararag ko. Bayat garod ti kaaddak pay lang iti ospital nga agpapaimbag, kat inalak daytoy nga gundaway nga nangibingay ti sasao ti apo iti maysa nga padakmet lang nga pasyente.
Ket nariknak ti ragsak nga na isang sangayan nga nagtaod iti Apo. Uray no kastoy ti pagdaldalanak ijay nga tiyempo. Rinumwarak garod nga awan ti binayadan mi nga dakkel unay. Nga pagyamanak iti province of Benguet kan dagiti cash donations dagiti naayat nga timulong kinyak. Idi nagkasapulan nakmet iti dara kat adda dagiti imbaon da nga soldado manipod iti SAF wenno Special Action Force nga nagdonar. Nagawid kami garod ije Cordillera tapno agpaimbagak. Kalpasan iti 3 nga bulan ket na-stroke akmanen. Isu nga intaraydak ije Pine City Doctors Hospital. Inoperada garod iti ulok. Inabutanda tapno susupenda di nagpasas nga dara. Agyamanak iti kakabsat ko ta pinagtutulungan da diyay bayad iti ospital. Imabot iti 26 days ko ijay ospital. Niading ko tinangbantay kinyak manipod Manila inggana ijay Pines Hospital. Bayat ngagpapaimbagak kat binanbantayak mat ninanang ko ta na-stroke ngamdak sanggasat ta inala ti Apo daytoy nga tawan nga si papati isuna iti Apo. Tuloy garot ti panagpapaimbag ko dito'y kampo ti kaanakak. Kathaanak pay lang unay nga makasao ken makatakder ket inmay dak pinasyar dagiti kakabsat iti pamati iti birthday. Ditoy ket umay dak ing kararagan. Napanti al daw ket umimimbagak pay. Ditoy maten nga nirugyak manen nga napan nakigimong saak nagpabautisar kalpasan ti mano nga bulan. Madlaw ko iti bagik nga mapmapan ti al daw ket napadasak di ko nada nga paranoid wenno paranoia. Bigla aklatan nga agong unget nga awan gapgapuna ken palalo nga managsususpitsaak nga isu ti gapo nga nagsina kami ijay gayem ko. Patiak nga daytoy ket gapo iti epekto ti adu nga agas nga tinumtumar ko. Ngambaya ti panagtultuloy ko iti panakigimgimong ket madlaw kumetten ket ininot nga naawan dagijay dakes nga dati nga panagsasaok kan sakit tinakem ken daytoy paranoia nga kunada. Madlaw ko pay, dati nga naprayda ngam sinukatan ni Apo Dios iti panagpakumbaba. Pati dijay tarigagay nga makigayam iti naduma-duma nga babae kat inikat ni Apo Dios. Adda dagiti aldaw nga naulawak, uray iti aldaw ti gimong. Kat kayat kuman nga alanday ito'y nga gundaway, nga agyaman iti kinaimbag dagiti nang tultulong kinyak nga haanda nga nagpatingga inggana makita da nga kabaelak iti bagik. Hang kumanda kayo nga mainaganan ngam kararag ko tani Apo timang bendisyon kinyayo amin. Amin gayam nga mapaspasamak iti biag ket adda ti napintas nga plano ti Apo. No madama ket kasla nga maditi marikrik na ken panakaawat
Kasla nga kayat tapay nga umibet iti kariti Apo ngumno gayam dumanon iti tiyempo ket maawatan. Ket mas agyaman tayo pay. Ikita tayo gayam iti kariti Apo nga masakbayan nga biyag nga agururay kanya tayo. Haan tayo nga ikita ti sitwasyon tayo nga madama. Talaga nga haan nga ipalubos ti Apo iti haan tayo nga kaya. Siguro no haanak nga naglasat ti kastoy nga kasasaat nga naopera ti pusok ken ulok kat addaak pay lang iti nainlubungan nga aramid kat mabalin nga mapukaw nga agpatuloy iti kararwak wenno natayak siguron. Daytoy ket gapo ti kastalaunay nga ayat ti Apo kenyak laksid ti naglablab singak. Tatta kat patuloy nga agrecover ti kondisyon ko. Kat daytoy launay ti dakkel nga pagyamanak iti Apo. Tani ikumparak ti kasasaad ko kadagiti dadduma nga naglasat iti kastoy. Kat maibagak nga naimbag ti Apo ta nagbaling nga normal iti amin kanyak. Nagsubliak manen diti balasiw taaw nga agpatpatuloy nga agpapaimbag ken makipurpurdiya para iti maintenance ko. Daytoy iti nakaskas daw launay nga kinaimbag ken kaasi ti Apo. Addaak ditoy nga nabalbaliwan. Ken sinurwandak nga agtalek ken kuana manen. Kakabsat, agtalak tayo iti Apo takapipintasan latta ti wagas na. Naayat isuna, kunana iti Jeremiah 29:11. Siaklaeng ti makaammo kadagiti planok a maipaay kada kayo. Planok amang parang ay asa angkit dia mangdidigra. Plano a mangibanag iti namnamayo iti masakbayan. Patiek nga kinaimbag ti Apo diyay napaawid kami. Tain sublidak dito'y balay mi. Haan na nga binaybayan diyay rinugyan na kinyak nga panagserbik iti high schoolak. Malagip ko diyay istorya ti prodigal son. Taiso ti kasla nga nagbalin nga sitwasyon ko. Bayat as bibiyag ti paryentes tayo kat iparik na tayo met. Kan ipakita tayo ti respeto, kan ayat tayo kinyada. Ta saan tayo nga ammo ti aldaw, wano inggana kaano ti biyag ti maysa nga tao. Tatta, kat maysa nga pagbabawi ak launay. No agpanpanunutak, kat diay panang ungungat ko. Kininanang ko idi si bibiyag pay. Sapay ko ma, taada tinaadal tayo dito'y nga imbingay ko nga testimonyo. Salamat unay. Agyaman aklaunay kabsat ti oras mo nga nangibingay dito'y nga testimonyo nga mangipakita launay ti ayat kan kinaimbag iti Apo. Ni Apo Dios ti mangbendisyon ken ka. Agyaman akmanan kakabsat ti oras yung nga nagdengeg. Dawata kadi iti panangi-share tayo dito nga testimonyo nga dakkel nga pagadalan. Ka nag-subscribe tayo kadi taado pa dagiti testimonyo nga umay. Dagiti matigtignay nga mangibingay iti testimony da. Dawata kadi iti panangi-email yo dito share your testimony 21@gmail.com.